Lasi itum ning isivet do nang, non kevangji election MP ke J I Kathar aphan itum vote pirak pahai. Pirak. Karbi akhei jongsi reng nang ala. Pulote ilitum latum asorkar ington tong BJP aphan. Family, welcome back my YouTube channel. Neli hem nungve arat do hoi, lasi neli eson sonni alam karjuji aputhak alam do, lasi nanglitum arjudun iknon, nanglangdun iknon. Kopi alamsi neli karju ma, labang nanglitum chinipo, pining election, MP election, komat aphansi vote kipiji ma, kipipe ma, labang ke neli patiniji pu, lasi rat atum athengno le nanglangdun iknon, komat aphansi vote kipi ma, kipipe ma nanglangdun iknon de ha. Pining election alam aputhak ke alangli Bobby Deol alam pen le arjupon ik nang de ha. Lasi Bobby Deol alam pen arjupon ik nang. Ningje noi. To, ake hai Bobby Deol, ningje iknon. Pining election mat, komat, election lam pilo. Komat aphan pahai ikpo. Komat aphan vote pipo nangli. Ne kali la. Ha? Ningje noi. Ningje noi ta. Ningje noi. BJP ma, BJP Congress ma, pi pudang. Ning dok ke BJP aphan dong apa ini? Congress ma. Lahelo mati, rat atum nangtum nangning doma ave. Isi alam nangtum, nang Gujarat pulote, Gujarat. BJP aphrang PLO. PLO. Non. ZP. Na. Congress ma nangtum like klem. Kali nang, la, nang, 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 ne kethur nangkokji. Kopilo nangkejok nangkok, eh? Oh, sarjan lo neke pining pen kethur ke. Mesen lo. Don mani. Alangli Bobby Deol, film along actor Bobby Deol alangli ke Tor Sarjan aphansi pining ke jokpo, pahai vekpo pusi aning chethelo tho alangli support lo. Lasi hai vek nangpo, hai vekpo pusi. Ning chethelo ilitum khei. Ilitum khei kapachingthurji aphan lasi. Alangli ta Tor Sarjan aphrang nelitum lasi, nelitum ta duk dong-ong nelitum. Nelitum duk dong-ong lo. Nelitum do-an ta keklem doji an klem-etlo. Lasi. Aphrang ta. Kopilo Hemprek Karbi Anglong Hemprek kevanji aphan van theksedet non. Pahai nang. Non nang ta. Pahai nang ma, pahai nang. Pahai nang, pahai nang. Pahai nang. Pahai nang. Pahai nang. Tor Sarjan pahai nang ma. Pahai nang. Pahai nang. Pahai nang. Lasi non kedamtang ke mir ja nelitum BJP ke nelitum joklo. Lasi non Tor Sarjan me nelitum abang non laso council MP election ahut nelitum abang klempo. Lasi non nelitum aphan nangpehailo pulote nelitum ke Hemprek ta longlokpo. La, la. Tor Sarjan zindabad. Zindabad. Tor Sarjan zindabad. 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 Aro pu neli ahin pen petur tha. Ta, ta, ta. Kali angot pen ta nang lapu petur pu ya pu zindabad pu de. Kedamtang ta ilitum Congress ningkan krepho ta jok-etlo mati. Jok-etlo ahok. Seta itum ale ave. Aro non chuneng chuneng si abang ke BJP ko pa nangthan thulelo. BJP ta itum ningkan kep non nangle rangrang lo, seta thang development ta ave. Alam abang ke juit pi. Kethan abang aju development amukha ajat pusi itum aphan rat aphan nangchobai bomlo, seta non kevangji abang ke APHLC akehai J I Kathar aphan le cherapdun hor nang, vote pipet nang itum Karbi akhei. Pahai nang, Karbi pahai nang, lapen Sixth Schedule amukha pen state kevangji, Hemprek kevangji amukha alangli chechak khorlo apot lasi ilitum Karbi arat ke sung-onglo, boi-onglo. Arnisi het Bihar. Ilitum Chinthong homosti pen mei chari ponbom mei pu kahai Abhijit Kro anpen Karbi Anglong kachari ponbom akehoi nei Tuliram Ronghang ekeja sorkar ningkan krepho kepleng rangrang anpen ilitum ke kelongji abang kali, kaluksan si kuti thom bak viralo. Si Karbi akhei jongsi reng nang ala pulote ilitum latum asorkar ington tong BJP aphan tur chor. BJP aphan tur chor si ilitum ke non. Ilitum kachari pon non keja pon abang J I Kathar, ante ana pu menyala. Angtong Ingti alangli. Alang Angtong Ingti alangli ning phophe-dun thu-onglo. Non abang ke ning samjin pensi ilitum ke non kevangji election ma ilitum pu menyok ejok din vote. Ahok lo. MP. MP election. MP election. MP election. MP election. Monit ke ningje te he ka. Rat pen itum thurpak, Chinthong arat kali, homosti ingkoi ra throk thurpak si Tuliram Ronghang sorkar virvek nang. Non ephong Narendra Modi virvek itum Karbi Anglong arong chet pen vote pidun ra pehai vek nang dei ho. Oi, kado. Zindabad. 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 Tor Sarjan zindabad. Zindabad. Pehai nang ma. Pehai nang ma. Pehai nang. Pehai nang. Pehai nang. Ne piso bang throk lok dabe bo. Ningje ta jumisan lo. Seta ilitum aphan ke kedamtang an ta nangchobei angse. Congress punoi, BJP punoi, ekarjong chojor angse. Non APHLC atum kachechak ke jumeo Karbi Anglong State lapen Article 244A, Sixth Schedule amukha lahai kevanji aphan pusi APHLC atum abang klemlo damlo, ansi het Jengkha Kheroni along ta second Bihari hadak helo. Amatsi laso alam pensi chetengkheng amat Sar Tuliram Ronghang ta ahok lo. Ne kedamde, kedamtang ke chokche-olo. Seta non abang ke nangchedon popo. La JBR, RBR pu alongle abang non puta pen apen faction po pule. Pi apotsi pini anta laso lo abang non anta faction lo abang pipedet pen order longledet ma. Labang si nelitum arjutung. Tuliram Ronghang sorkar election campaign aphan si nelitum ke laso alam abang arjutung duk Bihari aphan faction po. Penap pen amat faction po pule non anta faction sedet ma. Lasi election kachopa bidi ma. Ma Karbi aphan cherai. Rat aphan jongjong pachobei bidi ma lake ahok ahak ilitum ke klardak pen nangthan nangji. Pusi neli pen chonang nangji. Nalo. Kardom do. Oh, namaskar. Mesen lo. Ji puta alangli rat atum chedon sa. Lasi? Lasi itum ning sivet do nang, non kevangji election MP ke J.I. Kathar aphan itum vote pirak pahai. Pirak pahai nang. Zindabad! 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 Damle deng kan? Election campaign. Neli pini Karbi Anglong arat aphan neli langlo. Ilitum a Doctor Tuliram Ronghang Hemprek ta van thekthelo. Itum J.I. Kathar aphan pehai si ilitum a central government ke non Rahul Gandhi Chief Minister chopo. Ilitum hadak bang kachechak do. J.I. Kathar bang agreement alo. Karbi akhei jongsi non chetudun thekthe pulote itum ke lang kelutlo, Bihari kali methan de donglo po. Non ephong ke Hemprek vanvek nangpo J.I. Kathar pevan nang. Oh, lahai to sob. Si alanglitum kaningje ta ahok lo, lasi labangso video share iktha nanglitum lapen nanglitum like, comment ke nanglitum si chinilo lapen nanglitum jongsi labangso video nanglitum kelang pen ning sampo ta labangso share pen pirthe pachethang nang. Lasi pining aningkan abang ke ladak arat atum tame sita torch aphan si support lo. Lasi kedamtang aningkan tame Congress, Rong Chomang, Sena Rong pen. Lasi Congress aphan ta kedamtang aningkan ta akha lo, lata akha nak, lapen BJP aphan ta wan an aningkan one rat atum chepaduk chepalak pen tame thangnat avarsai keme ave, lasi non abang ke ilitum akha thai ave si, lasi non abang ke torch aphan si ilitum jong nangpo akehai J.I. Kathar lapen Angtong Engti lapen ham, Central government ke Congress si vangpo. Lalo, lasi alanglitum aphan supporting na. Lalo, don marli de ha. Itum ke tangka poisa nangne.